Usamaswa phale akulu adatelo pachaka pamodzi bala umasiya pazosati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njira mbale padziko mpano aluso halipo omwe angathe Kumwe masiku ano zonse zinyalala ni manyowa. Oho, chabwino. Ndipo akuoneka ngati muona ife chimanga chache. Ukabula masoto. Chabwino. Toka kati machizo cha mbera chakale. Cha nthawi ija. Muti titenga tuchimanga usati cha maswera. Zikoma zikoma zikoma. Wawa. Zikoma zikoma. Bwana wangafika. Zikomo kwambiri. Mama uno basi kungozungulira muzimu. Iyayi. Tabwera ndi alendo. Alendo eh. Ya. Tabwera ndi alendo. Mavuto atu mukwaziwa. Mkuza mukokoka myalayo. Ndipo ndikuuzeni. Inu zoti muli ndi mavuto. Inutu ndikuuzeni ngati pali chinthu china chache chimene inenso ife takhala pansi. Chimene chandigwira mtima. Kani kani apa. Kani apa. Yani. Ndi panyumba apa. Okay. Chimene chandigwira ni mtima kwambiri. Iya. Inu ndi munthu wopemphera kwambiri. Bambo. Inu ndisaname kuti kaya mwayi wanu ukuyenda bwanji. Paulo m'bale wanga iweyo ine sinimakhulupirira anthu akamanena kuti no nthawi zina munthu umapemphera ndipo mapemphera kuti kuyankhidwa. Ndikuuze nakamati Mulungu ndi wabwino. Nthawi zonse. Ndipo nthawi zonse nde Mulungu ndi wabwino ndikapena kuti ubwino wa Mulungu ndi chikhalidwe chache. Bambo mawu amene aja samakosa. Pakumbura patakuza ndikati. Hayi. Awa siku limene nyumba yawo imagwa. Anakusephana pang'ono. Awa. Si mwaze. Tabisatu pompa. Kungosemphana pang'ono. Nyumba ya imeneyi mwayiona Ndiye imeneyi. nakuza ndikale. Kusemphana pa. Mvula yakhale mathamangira kulolera mbali yawo. Yekha kuti payamatulukira pa window pacha. Iya hayi. Ndi Mulungu yekha yekha amene. Ukanakumana nayo. Kwambiri so panonso. Tithokoze kuti ndili moyo. Eya. Komanso amene ndeni mulimi makuza ndi paja. Kuti no osati wamasewera. Chabwino. Even kukoro anthu amaliza kuti amene yaka kamwalira tsopano. Mbewu zimene waziyaliramo adatengeni ndani. Chabwino. Mona tili kulima kwene siti apa uje Paulo. Sakanga tifati titalise nkhani ya. Iya. Mulungu amba mapemphero anu. Oho. Kwa basi. Ati ati soba. Mpaka ile chimene chimanifesa chisoni kwambiri kuti munthu indalama zokuti amangire nyumba yache ija. Yagwa ija. Pepani tu. Malingana ni nthawi. Yes. Ndimati mwina ineyo ndipangeko changu. Ndiye ndimafuna kuti mwina mungopanga mwansangansanga kuti ine ndizibwerera nanga sina ngwasi ya nyamata kuse uko. Kodi uje asogolera. Fa kuti manena kuti anthu ambiri amati alangiza ifa chamene akupangira ulimi wawo. Ulimi wamphamvu kwambiri. Ya zikuonesa. Mambotu. Ngakhale basi chaka chino kuna tinogula chimanga kuvuta. Ndikunena kuti tu munga wabwera ndi chani ndi mafinya omwe. Bwana ali apawa. Ine ndamene ndithu ndikufuna ndigule mbewu zosiyana-siyana. Eya. Yetu. Oh. Ndenda tu Kugula chimanga. Nandolo. Ya. Nyemba. Chipona si munthu tu akagwira ntchito. Amayenera kuti apindule. Ya. Makamaka ntchitoyo tikamagwira cholinga chake ndikupindulako. Ya. Ndiye ine ndabwera pano pamaso pano. Cholinga chokuti inu alimi. Musavutike iye. Ine mwamwa ine mene makumanano ndi yawo. Ndikumandiuza kuti inu yetu mbewu mukuifunayo. Basi ine ndili nayo. Ndiye kuthamanga kubwera. Oh, ali nayo mbewu iwowa. Anakuza ni kuti mbewu ali nayo iwowa. Ya. Ya, iyi sinkhani tu. Ya, sinkhani. Ine ndikuthokoza Iye tu. ndi mwayi wanu inu. Ine ndikuthokoza wakuti abwera kuzatigula mbewu. Yes. Ndi mwayi wanu. Bambo nkhani ya misika ife alimi mativuta. Ndiye munthu akapezeka wansika chonchi. Alimi timakondwera. Tsono bambo inu ndi Adimaki. Inu ndi Adimaki. Tili mgulu lomwelo la Adimakiro. Inuyo muli gulu la Adimaki. Ndi aziphawa Adimakiro. Pano Adimaki yayamba yoyendera anthu mmakomo. Ikumayendera anthu mmakomo Adimaki. Yasiya kuti no mulimi azikayipeza. Yayamba kuyendera anthu mmakomo. Atipulumsa. Akupangira ma transport. Muputike kukolola. Muputikeso ndiye muputikeso transport. Ndiye apa patimangobwera kuti nanga sife timakhati ine magali motokali. Ma transport opezekeratu. Opezekera thandizo lopezekeratu. Musaputikeso kusenza. Iya, tabwera ife. Nkhani yabwino. Inu aujeni. Asogolera. Customer ndi amene. Ya, ndiye muli ndi matumba angati. Kodi thumba tiyambire mayamba chimanga. Inetu Kodi thumba mukupanga bwanji ya chimanga 50 kg? Iya, osati mundifunse kuti 50 kg ya. Awa simwati ndi nsika. Iya, chimanga akugula pa kilogram akugula bwanji. Mukugula bwanji asubuhi. Ya, sono izozo ndizo tine mafuna kuti inuyo nditi kambirane. Eh, ya, Tione kuti kodi Business basi kubafama kukambirana. Tione kuti ziyambira pati. Bambo ndine Ikasi sakula. kuti timachita kugula ngati kuti ndi adi makeni eniwo. Oh. Ife yathu imakhala imasikabe mmusi pang'ono. Oh, inu si ADMARC. Makambirana mtengo wake. Koma ndiogula mbewu. Ehe. Koma si ADMARC. Chabwino. Kapena mwina Kodi amulelemba? Mwina mwina mungopanga yawo ya ndowa. Iya, iya. Mungopanga ya ndowa. Amulelemba. Ine mandiona ngati opusa eh. Ine ndimakuonekera ni chisiru. Inu mutandaza kuchita. Inu mungakatenge munthu kwa kuti no azagule mbewu za ine inu ndine munapangana ndine kuti mundiugulisa mbewu. Ya, kubataje maneno. Iya, iya. Eh. Imsakati kuti kalipira ine. Ah, bwanji. Inu ndine tinakuja munanena kuona taona chimanga ndalima. Eh. Sio ntabwe. Sio ndaona chimanga ndalima. Aha. Ndemene zikhala ndizikhala bwanji. Sio ndikuti ndapanga. Eh? Kodi kulima ndimalima ine chimanga. Ehe. Ndimalimira kuti no ndizakuguliseni. Kodi inu zoti boma limasiya mitengo kunena kuno pano lasegula nsika alimi kaguliseni mbewu zanu chimanga tikupanga mtengo mwakuti kaya nandolo ndi mtengo mwakuti mpunga ndi mtengo mwakuti zimenezo simaziwa. Nsika wa boma wasegulira. Sopano twe. Tsono mbava mwayibweresa iyi ndi inuyo mupanga lakuwa. Sopano musandipange zimene. Musanene kuti mbava eti. Eh, munthu abweresa ndalama. Inu muli ndi license. Ndani? Inuyo. Ndili ndi chani? Muli ndi license yogulira mbewu. Ine ndimayendesa galimo. Mesa malayisensi amakhala ndi anthu oyendesa galimo. Vuto la anthu akumuzi kuno ndi limeneli. Simmatha kusiyanisa pakati pa ogula ndi oyendesa magalimoto. Mwanipesa sai. Ife tikukugula mbewu zanu. Tikatero inu muzipeza nani masoko. Muzipeza chani. Kodi maona ngati anthu akumuzi ife ndi zisiru? Mukamakhala ku tauni kwanuko. Mukamwamwa mati anuwo, masikono anuwo, ndiye makhala pansi phe. Mwamona ngati munthu akumafuna tindi sikono. Tikana akanatha kubwera. Iya, mulemba inu musayankhule. Bambodo anthu akumuzi nachenjera. Mwandimva? Boma kupyolera mwalangizi yawo komanso amabungwe akumatiuza zoyenera kuchita monga ifali. Anthu ngati inuyo ndi anthu osafunikira m'dziko la Malawi lino. Chonde amene mukuononga. Iwe nyamata. Iyayi musamati ndine nyamata ndi pakhomo pano. Ndili agalu pamuzi pano ndipo ndi pakhomo Ngati pano. musofuna kugulisa eti. Sukama nene zinthu zambiri pia. Bambo tiye timone inu nache pamuzi. Iyayi osati timone. Apapa chimene inu. Nanunso ndipena pacha simuna chenjere bwino. Ndikudabwa awa andiuza kuti ali ndi chimanga. Kubwera kuno mukuona kuti muli ndi chimanga ndini. Kodi apa pakuyenda business ya mtundu wanja. Mwafusi yawo. Mukufuna undiphunzitse. Ndipo musandiuza kuti sakuloze ni chala mbava tusilemekezedwa. Tiye nchoka ndipo mbava ndani. Inuyo ndiyo. Pakati pa iwe ndi uyu mbava ni ndani. Mbava ndinosa. Inu amene mukufuna mundibere ineyo. Ndikufuna ndalama zanga. Tamverani. Iye osati ndimvere iye. Ndimvere mpaka nali. Munthu ukapita kwa ADMARC umamuziwa amene alima chimanga. Inu ndikufuna ndalama zanga. Tifunsane nanunso. Awa sakufuna kugulisa iye. Timwimbire foni wina wache. Iye iye sizomwimbira so foni wina wache. Msabata manje magari. Ndikufuna ndalama zanga. Kodi. Tabwesa. Kodi inu. Iye tabwesa. So pano mimi mpaka neni mada. Iwo nongekati. Iwo nongekati. So pano ino tabu telefoni iyi ndiya munthu wina. Eti. Bwere iye ayi. Sononga ndili ya munthu wina ndiye mutenge ndalama mukampasa. Tadikira ngani. Iwo ose ndidikira cha. Tadikira ni. Ndikufuna ndalama zanga. Amlelemba. So pano tabu iye. Mamule munyamuke ndi wanu yokubayu. Muzipira Iye ayi pano papu. Iye pasavutire pano. Iye ayi pano papu. Ndikufuna ndalama zanga. Pasavutire pano ya. Muzipita. Kuti uzote ndiyo dula ndiyo katenge ndalama zanga utenga foni yako. South Africa foni imene. Ehe ndiye kuti South Africa. Ukatenge ndalama zanga kundi. Tamverani. Sabata zoti ndipanga Iye ayi. Kodi mukakubedwa ndipo pano. Ya kuti cha. Iye ndikufusa. Ndipo wewe ndikunenera. Iweyo ndikuwachita. Ndikufuna ndalama. Iwe ndikuwakudulia sama kwa mfumu iweyo. Ukutibala mbava muzimu. Achimakhala chili chani alesi achabechabe basi kufuna kupindula pamene sanalime. Iwe mulelemba. Anzako meti malima mujaonali kuti. Za usiru basi. Azakali. Ine ningabendelama ine. Ine ningabendelama. Akunikalipira kunyumbako. Akunenda bandrama ine. Ine ningagwira nchikwama wako bandrama ine. Munachagula chikwama chenu. Ndikasegula tisikapanga malo chani. Ine chikwama akabwera ndi malandira chikwama kuwapasira. Amandiuza kachiseni kuchipinda. Ndikasiya kuchipinda bwinobwino. Pano nkhani yatembenuka. Zabwino zonse zimene mapanga ine akamabwera pa khomo paja ndikalandire chikwama ndibwere nacho ndisiye pa sitting room. Andiuza kasiyeni kuchipinda. Mene ndimapangira masiku onse ndanyamula kasiya kuchipinda chikwama. Akuti ndikuba ndalama. Nde iwo mwasiya kuti nanga mwamukubwera nokha. Sibwenzi tumva mbali zonse kuti uku kwakunena chakuti uku akunena chakuti. Ndalama zimene akunenazo sindingazikwanise kuti ndizibe. Ndalama zambiri. Zambiri. Ndalama zambiri kaya. Hey. Ndingabe ndalama ndibe nazo kuti ndalama zimenezo zazakhale. Ndalama zankani nkhani kumene azitenga ndiso ndikuziziwa. Pepani. Koma kuti ndaba ndalama. Ndipatseni thobwa kapena. Iyayi. Ine ndikabe ndalama, ine ndikabe ndalama. Ine. Pamene papo mwangola kuitsa pang'ono adakati muli nonse fo ndakamva mbali inayi nanga kumango munamizira munthu ndi chinthu choyipa ati kwambiri. Inu ngati simunatenge mpaka edu kukuwa vani. Wafika nthawi yanji weku? Wafika zakhali nthawi yanji? Sipanasiyane kwambiri kufika afika po. Ndikufuna ndalama zanga. Ndikufuna ndalama zanga. Ndalama zanga zibwerere mmenemo. Kundibera ndalama. Nibafuna ndizinyamuka ine ndizipita kulendo kokaoda katundu. Wandibera ndalama zinali mmene mwazakhali. Ndalama zonse zapita. Kodi nyumba mwathu kukhala anthu awiri. Nde ndalamazo atenga ndi makoswe. Ndefuso. Ndikufuna ndalama zanga. Ndalama zinali umo. Ndikayika mmene mucha ndimayika mu bagi ina yayikulu. Ukafata kalofata kulofata kulofakatula nkundinyosera ndalama. Abambo wako. Ngati kodi ndalama. Ndiyajese andibere awa. Ndalama zingati? 500,000. Bambo. Osandisira wontamba. Bambo. Zonse zatengedwa. Bambo. Ine ndilibe wino ndithandiza mpang'onong'ono pomwe. Inu bambo mmatenga khobiri nkundipatsa ngati. Nde mukatenga 500 ine ndigone nayo njala. Ndimawerengera Azakhali uyu ndikammangisa andibwezere ndalama zanga uyu. Zachuluka apo pa ine si. Andibwezere ndalama zanga, undibwezere ndalama zanga. Munthu wopanda khalidwe ngati iwe sinakuone, munthu osayamika ngati iwe sinakuone, azakwa kumakafuna ntchito uko. Chimene kudalira wewe nchoti uzindibera zinthu zanga. Uzikamweramo wa ndalamazo. Bambo tango tulutsani ndalamazo nkhani ithe apa. Tulutsani ndalamazo kaye mwayika nthumba. Kaye munayika kuti tulutsani ndalamazo mwapatsi. Mathumba ngawa. Ndilibe chilichonse. Mwabisa pati. Bambo ndalama zachuluka. Mwanayu ndiye mweya amandithandiza ineyo. Ndife ndi mtima ati. Ndalama zayenda bwanji zakhali. Anthu timakhala anthu awiri nyumba. Mulibe munthu wina aliyense. Ndalama zayenda bwanji. Ndalama zanga zayenda bwanji. Ndalama zanga zayenda bwanji zinalibe miyendo ndalama. Zinalibe miyendo. Zayenda bwanji ndalama. Koma mopa Mulungu mukuti ndatengadi ndalama ine. Nde watenga nani? Amene watenga ndi ndani? Amene watenga ndalama ndi ndani? Ndefuso. Chimene chimavuta amene akuseni pakhomopo ndi inuyo bambo. Panabwera munthu wina mwina tembire pamenepo. Munthu yangati anabwera ndiye kuti oba ndalama ndi ndani? Ndi iyeyo. Koma mwina alipo inuyo ndi inuyo basi. Ndalama zotampatsani mwanayo chonde. Koma simunasokoneze. Simunasiya pena pake ndalama. Nde muoneka ngati inuyo ndi wofatsa abwinobwino. Koma akupatsani dzanja lalitali loti mudziba ndalama mdziko Nanga alibe zochita zakhali. Alibe zochita. Nde chimene akumaganisa iye njoti aiteme sima adye andibere apite kumowa. Basi. Ine anakhapo mayasikono apapa anakandithandiza. Amayasikono so nde ndaniso. Amayasikono ake akutikoso. Mayasikono akandithandiza. Ndalama zangazo zikumapita kumeneko. Ndalama za inezo zikumapita kumenekoko. Koma mayasikono ondifotokozera bwino iwe. Chimene kugwirizana ndi mayasikono. Akuthandizadi mayasikono. Akuthandiza. Inenso ndikuthandizani ndiona chimene ndingapange makesikonoyo. Ndiona. Uona chani? Ndiona zakhali chochita. Chifukwa ameneyo ndikukhulupirira kopsa kuti ndalama zanga kumapitisa kwa mayasikono. Ali chonchi naye mayasikono chifukwa cha Uona chani? Ndithana naye makesikonoyo azakhali. Ine sine munthu osewera nane mukudziwa sobwino. Ndimuonesa zopsa makesikono. Utsoti ine ndala kwape mdzina limene loti uona loipatu kakangodutsa kang'onong'ono mwino phunthwe iwo aja kuserikwa anena kuti ndemoja amati uona zawo zawo iyayi usamachite zimenezo koma azakhali ndalama zanga zikuti wawa azakhali koma abadi nanga sapita zayenda bwanji iyayi ti munthu uja usamango muna azakhali zona ndikukuzani ndalama zinali umo nayikamo mpukutu wa ndalama 500,000 mulibemo ndingakunamizeni azakhali. Ndingapshetima munakhalapo kunyumbako osakangati. Nasemphanitsa sapato. Munasemphanitsa. Koma adakakhala mpikisano inu. Banja lanu lidakawina. Ndikanakhala kuti sapato Mpikisano ochita mpikisano olongolola okangana m'manyumba osakhalisana bwino. Banja lanu lidakawina. Nje palibe ena kuti ayambise zimenezo, ayambise tizipeza makobiri. Oyambitse ja mpikisano. Wanu iwetu. Atitengeni thobwa ndimwe. Ndikira ndikuatengele thobwalo. Nditereke ndiwe. Auze namene angathe kuyambisa mpikisano. Ine kulongolola ndimathana chitopitira usukulu. Ndino azakhali yanga basi. Ayi ndino azakhali yanga azakhali zikomo. Sikwano. Zaitwa. Bino tululemera. Zikomo. Tatsira pamwe. Ndikufunsenso ndipo apa. Kodi iweyo mmene umati ndithana nanu umati uthane nawo chani? Iya hethu. Muona kuti zimene nditi ndipange ine. Zota. Musandifunsa azakhali kuti zotani, ndrama zanga zikundipweteka. Ndrama zanga azakhali zikundiwawa. Muona basi. Ndiye mmene ukwaonera amene ajawo uona dingati atenga 500,000. Kodi sima 100 koka 5. Iwe tumwina ungathochita manyazi ndipo tuti ukachipeza umayamba tubweka tete osayambitsanso nkhaniyi. Mnyumbamo mwina suna uyika pena pake nkaya. Pati dzulo ndamwango pang'ono. Nde mwina kapena. Kuti mwina ndasokoneza. Nkulakwa atu kumeneko. Umayamba ti munthu ukangoti ukufunsa chinthu usanafunse umayamba uyang'ana malo onse amene umatani umayika ndalama yakula. Koma vuto lake chisiucho ngono khala opepera sisi azakhali. Munthu chakunkonda ndi mankonda. Ndikuti iye uja ukakwatira kwina ineyo tu. Ayi. Mwachokotsana kutali olo musobereka mwana kwa mwachoketsana kutali. Koma na pankhani ndiyo kuti ndi amasikono. Ine amasikono ndithu tiona kuti izikhala bwanji. Waleka ukonetsanaso ndi mbere. Akumaonesera chidwi kwambiri akumakhala nawo chidwi kwambiri chisima ya sikono kaya ndi chisoni kaya pali mgwirizano wanji pakati pa awiriwa. Sindikudziwa. Iya. Azakhali inetu sine mwana. Inetu ndi maya sikono wankulu. Uwona ngati une kuti amene ajawa angakhale pansi nkuma kapena akayitana munthu kuti akafunsirire kwa amaya sikono. Iwaja so pepera ukhaokha. Akafunsirana munthu. Ndizisiru ndizisiru. Kopano nkhani ndoti ni amaya sikono. Sindasiya. Ineyo china chake chikundiuza kuti china chake chikuchitika pakati pa anthu awiri amenewo. Maya sikono sindikwasiya azakhali. Muzadandaula. Muzadandaula. Bwino tusachite chinthu cholakwika wamva. Chinthu cholakwika yayi. Uchite zinthu zoti muthandize. Chimene udakachita iweyo choti muthandize mbelokoyo. Awa mwina amangotchula mchimbulimbuli. Ndi mmene aliliwa aja ungaganizire chinthu. Palibe. Ineyo sine mwana ndakuzanira. Amene aja apita. Ineyo azakhali sine mwana. Anganene. Amene aja. Mamuna tusachepa. Mamuna tunjitsirwa azakhali musakhale ngati inu simukudziwa ayi. Kapena amakachite chokapatsira. Tiona. Iwe wadi uje dale. Tasakula. Wadi iwe wadi kuchanja kumene kwandura. Kuba eti. Chabwino kazi ndeni bazira makubira. Iya kuti ufuna kuti pakiseni kujani wewe. Iwe usatengera kuchenjera kandi uje kawamba zako za uje za ubichi zimezo ndi zako. Koma ndrama zangu zitali zifuna. Tasegula. Iwe tasegula kuje tu. Iwe ndikuti. Ndi twabona chisokomaji. Ijani ngoda muleremba. Ijani. Iya tamvera nedi. Mwana uyu afika afuna kwanga nimochenjera kwambiri mwamvesesa. Wachita chani? Ndikukuza ndizimene kutenga ndrama kwa ile mlongo wako. Anatenga ndrama. Ndikukusani. Amatenga ndrama kuti chani? Jabwe ndo rufuse lele. Ile sio kapa chibwezi. Ndikukufusa sio kapa chibwezi. Iyo ingani. Undibwezera kaka. Ngani ndibwezera no. Yes. Unamfusira. Unamfusira. Iya iyi. Sina kufusira. Iwe awa ndabwezera. Ndakupasa ndrama kaka. Ndrama kunenayo. Ndibwezera ndrama zanga. Ndibwezera kozi ndibwezera ndrama zanga. Ndibwezera ndrama zanga. Tanena ni chirungu, tanena ni bwino bwino. Ndrama ndifuna ndrama zanga pano. Ndikugulira zovala, ndikumangire manyumba kwa singamangenso manyumba. Funa kunibera. Uyu munamfusira. Iya, kodi munthu ukafusa aziweka kuti kapena ayi. Inu mafusidwe kakati osaka kuti kapena ayi. Wafusidwe kakati. Anandira ndrama zanga, anandira ndrama zanga. Munjira yanji. Kodi we ndrama zimene ndakuvutika nazo. Yayi, sona pana palibe makolo. Yayi, palibe makolo. Kuziwa zimene zozo. Ine ndi trouble yachisekwa. Kuna wachani. Ayi muune na bwino. Ndifere ndrama zanga. Kuwani kuno. Yayi. Kuno bayani. Aziwa kuba. Umapereka ndalama kwa mwana, umaperekera zifukwa. Chabwino, ali pamene mapasa munthu ndalama. Unamfusira ndikukulola. Ali pamene mapereka ndalama pana chifukwa. Kutaka kumanga kumanga ujeni kuti chani. Itenga chani. Utenga chani. Kodi ujeni. Utenga chani. Ananyoni ndibazi waso tanuso maganizo ano amafera paini. Ndafuna mwana ndimanu kupeza bwino. Zona ndito. No, iwe ndipase pase ndalama zanga. Chabwino, vula sapato ndizipira sapato zako. Za chani. Ukachite nazo chani. Ukachite nazo chani. Usungatenge ndalama za mwini wache. Opanda malipiro ya. Jani kuti. Iwe wina aliyesanzi kudandaula muzimu. Akudandaula kuti chani. Wina aliyesanzi kudandaula. Akudandaula kuti chani. Pakomo pano ana wali oka iwe zoona nditu uzibwera. Mukuziwa kuti ndrama siya ule ndrama ndi opyo kwambiri. Ndrama ndi opyo pia. Iye. Awa kuona anthu abwere. Kuno. Ya kuno. Ndishani inu. Ine ndaberera ndrama pano. Kuti. Mwana uyu msamwani chochi kuchepa yani. Maniva? Watani. Iye ndine ndadikira vitu. Kusozi kumveka kutali. Yes. Usiyene katu kumveka tukuya. Chabwino. Yes. Iye tete kaende basi. Ine mwana uyuyu sindikuziwa ye. Pusa kwambiri uyu. Iwe usanene kuti mambo pusa. Iweyo ndi mzibambo pusa kwambiri. Ine ndipota mwana payerera iye pa ndithu zokuonera. Alikhala ndi iweyo ndiwe ndani. Aha. Iwe ndiwe ndani anyamata ose wali mmizimu. Mamuna amakongola nkhope. Mamuna amakongola nkhope. Mamuna amakongola apa. Mamuna amakongola apa. Amulelemba. Yes. Amulelemba. Yeah. Tango fotokozani kuti chachitika. Kodi iwe alokosolera anthu fanika baya nkhulani khandi kuzichi. Iwe nawo. Kanena hatu. Ndichani abambo umatani nawo. Pafa munthu panotu pafa. Talongosola nawe mwali. Talongosola. Pafa mzungu tati. Ango ndigera ndalama. Ati tizithandizika makomo. Sure. Anakumaziwa kuti wao akufuna kuti akufuna zambiri. Eh, tamva ngani sine. Koma sana lowe nyumba. Sana lowe. Sana ndikufandira nyumba ati iya. Ulowe nyumbamo ukachitemo. Ndilamba ndipase ndimakobiri sakutana. Ulowe nyumbamo ukachitemo chani. Ndibazere ndrama zanga zonse. Ndipo ndikuuze muli apa. Macha sikolo ni mai woka. Kuti chani? Ilu simlambe kuti zimai wa ucholedwa nyumba. Ndeni kapena mtu wachosamalata anyumba. Mufuna muoje. Yes, ndipo ine ndrama zanga ndipo uli ni mai. Ndipo ndrama. Chitenje ndipo somwe nacho. Bwanja ndiko ndikachitenje zipira nacho. Atake chitenje andipase atake sabara andipase basi tanda ponga ndalibe makobiri. Mesa nyumba iyi ndi anzanu. Kodi mesa nyumba iyi ndi anzanu. Iya. Koma anzanu ali kundende basi mufuna mugwirise ntchito mwayi. Eti. Muchiyesa cha mwayi inu. Munthu wankulu mwakulira Mwana kazi sachepa. Kazi kuti wachepa ingusiteka kuti. Ya zoti amene wachepa ingusiteka kuti. Iweyo kuti wakula iweyo kuzitenga kuti. Yeah, ine ifana ine ndatenga ndalama zanga kupereka. Iwo ali ndi program kuti andipase ine. Mulibe manyazi. Mulibe manyazi. Chifukwa ndrama yoti ilo wakatapira. Ilo wakatapira. Ndrama ndi zingati zimene anakupasa. Mwayamba ndipasa 200. Mamba. 200. 200 kwa chazoona mene pawalira uyu. 200 kwa ukalowele nyumba umo. Kodi Bible. Tamverani, Bible munyamuka mapita Bible. Pali zimai anapereka ndrama yochepa kwambiri. Adalisike kwambiri ndi kuti. Basi 200. 200. Ndakuma inapasa 200. Maona sopano yafika bwanji. Kenako. Inamba 200. Mamazi 1.2. Yai ndafuseni ifika 10. Auze anthu inakwana bwanji. China. Anagula address. Paribe. 1.2. Oh mafani pale mkula address. Nyumba mkuseka kuko. Chabwino. Ine azimama ona panga masana. Ndikulowa nyumba ndi andipeza nyumba mambo. Yes, andipeza nyumba mambo. Ukamutengere mwana chifukwa cha 1.2. Mene wao walira mwana iwe. Chabwino ndipese ndimakobira. Ya, mukuona kuchepa. Koma ndakuuza kuti Bible zimabera peleka drama yochepa anadalisika ndi kuti. Amulelema. Iyo Samaria kwambiri. Chabwino ndaliso uyu wa muka. Yes. Yanganeni kuno. Yes. Mwana iwe munatenga ndalama zinga. Wamaliza ndalama zimene unatenga kwa ine. Munapereka 1200 kwacha. Zakwana. Sina iwale siku linaje. Zakwana. Siku ya perekani. Siku ya chips. Anthu amakobiri ifeyo ayapereka wawa. Namugula chips siku laje panso pajapo. Chips ya bwanji. Sakunama. Nena, chinali cha bwanji. Nena ndi apa. Ya, andipase makobiri anga. Ati sana adiye chipisi. Ya, ine chifukwa singapese munthu ndalama ulere. Patukhala munthu mzukulu wanga kapena kazi 1 point cha 1 point. Ine si brother wache. Yonse 1.2. Ndikupasana mulere mbaini. Kodi ndampasa iyo, mutenge ndalama mpasa iyo azandipasa ineyo. Kuti ndiziwe kuti ndalama. Iye ndalama zanga zifuna. Wezereni makobiri. Yeah, 1.2. Mutenge ya nywani. 1000 ya kale tu. Tenga na nywani. Inu amulere pamusati nyasepo apa mwamba. Ah, ndipase ya nywani. Iya. Zazi. Nyamukani muzipita apa. Iyo katunga ndalama zambiri pita zizi za ule kuti babo wamkulukulu ngati wewe baba ndi mwana. Mwana uyu ndi clever tu uyu. Ndikukuuza mwana uyu ndi clever. Uclever wacha afuta paka na makete. Iya. Ile ndalama yanga ndikupita nayo. Manyazi mulimi. Nakulisa ndiponso. Majaketi acho ameneyo. Majaketi acho ameneyo. Okay. Ndisi apa moto oneka ndikuti atenga apo. Majaketi ameneyo. Muzifula nyumba mundu mwaunjika pampando zoona. Ndi chimene usakwatirira iwe. Usakwatira bwana. Iwe si saizi ya ine iwe. Iwe uyu ndi saizi yako, iwe ndi saizi ya ineyo wamva. Ile ndi saizi ya iwe ineyo wamva. Chisiru kwambiri. Iya. Iwe so ndiwe nkhalamba ngati suziwa. Iwe so ndiwe nkhalamba. Mamuna sama kalamba. Allah, mimi wawalira uyu 1.2. Unena zone. Kodi ngati wawala. Iya. Usate kuwala kuvale we bwanji. Iya. Ndani inu. Akakadicha amene kumandika masere. Usantembee. Amuna tu ndoopya. Suzi we. Ana alishani kodi bokuba sandalama. Nanga ndinzawo abambo ayineka. Nene mangoona ngati akutithandiza monga ifeyo tilibe kanthu kaye pakadali pano. Kumatu ndinanena. Sinakuze. Kuti usamale. Azibambo ambiri anawapereka ndalama. Kumakhala kuti kuseri kwa ndalamako kuli china chake chimene akuchifuna. Amakhala ndi cholinga. Paliso azimayi ena amatenga ndalama mwina kumapasa nyamata. Munene kuti nyamata. Kumapasa nyamata. Cholinga chokuti amukope nyamatayo. Ehe, ziziyenda mmene iwo akufunira. Munthu unokayamba kulandira ndalama zija umakhala kuti ndiwe kapolo. Nanga pakhalira mulere mbali. Fungo lili gulu. Ha? Mulere mbali ndithu zoona ndithu. Anyamata muzi mwalimu umwe abwino ongo kabwino. Kuli bwino kulimbana ndi amenewo tivinepo kwati oyerapo. Tivinepo kwati kuti. Ha? Tivinepo kwati kuti. Pakhomo pano. Iye ali pachani. Iye andikunena kunkhani inayi imeneyoyo namuleremba iye ayi ndiye bola ti anyamata to tili bwino. Ti anyamata nazirani nato. Nthawi yoyenda ndi anyamata sinakwana. Iyetu ali pa sukulu. Sali form 3 uyu. Yeah. Koma betu munthu be iye ni sikana. Iye ayi chilengedwa be chimafunika be. Iye ayi ino ananyoni. Musapange chonchoyi. Naomi. Ndikuona kuti panopo pamba uchitika zibwana. Wamvesesa? Kwa basi. Asisi. Uyu tintenge. Mudzi muno muli ena akaona za ufuluwana. Muli bungwe lina lake ndithu limaona za ufuluwana. Kwa gulupu kuja tipite. Tipite naye. A gulupu ine ndikuona ngati mwana ine ngontenga. Ndizikakhala naye. Ndimene zimachitikira apa. Chifukwa papa inu mukanapanda kubwera situkuziwa. Olo akanabwera kuti wabwera usiku. Uyu akanachita bwana. Bwino wadi. Angalimbana ndi muleremba. Inu. Iwe nine pano tikutengana ndi awo. Tipite kwa gulupu tikafunse magulupu mabungwe amene amathandizana m'mudzi muno wa ufulu wa anawo atithandize. Iweyo upite usiku ifa inenso sindingathe kukuphunzitsa pandekha ukuziwanso ine ndikukhala ndekha. Komanso kukupita kunthu kofuna ndalama zambiri. Eya. Kukupita kunthu kofuna ndalama zambiri. Kofuna be anthu be alowerepo. Pindani mphasayi tiye tipite. Kumakanena tu kumeneko fundo zenizeni. Malawi.